Hello, ka nam mipi te ho, ana ngai uvin lang, na koma seinom khat kahin nei in. Tuni chu abangin, na kitahmo val jing e, VP ho a ding na tin na pe tapoi ti ho na sei uvin. Ana ve pha uvin ka video bol ho chu na. YouTube langa sum kamu le, VP ho ding, Facebook langa hi kei ding kana ti ahi in. Ahinla vangset um tah in YouTube langa hi ajan boh tam in AdSense pin hi ahung thei pon na, kamu thei pon, apply kabol phat kit hon hi. Hiche hi ana hung thei lang le YouTube mang tah kamu ding ahitan. Apply kabol phat kit hon hin ahung teitei dinga kabol hon ahi in, ahung tenga ahile chun kamu tenga le seilou a VP ho kapeh teitei ding ahi ti chu kahin phondoh ahi o. Neina tahsan lel hih uvin. Kapeh jeng ding ahi, ma a khu gal um sung seh a VP ho a kapeh jeng ding kana ti in hinla AdSense pin ho ahung thei lou jeh a chu. AdSense pin hi YouTube a hi chu, post office a hung ji hin te hung thah ji u hin kilah ji hin na. YouTube hong ho jousen ahet din YouTuber jousen Facebook a hi tile ajen boh tam pon monetize bol a bank account ho i fill up ma i pe a chu ahung sum hung phat nung te hin thot lut jeng hi boi poi e. Chuche chu ahi in YouTube a kahin mu teitei ding, kahin mu tenga le kapeh teitei ding ahi na ti chu kahin phondoh ahi.